Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte oynayacağız. Server'da. Önceki bölüm biraz eğlenmiştik. Ama hep kaybettik. Bir tanesi eşit gitti. Like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi abone olmayı unutmayın. Şimdi acaba nereye bomba atsak? Ama çok düşünüyorum. Ya da başını size atayım. Oha lan adamın bir canı kaldı. Şimdi şuradaki gemiye gideceğim. Bak orada koruma var abi. Allah sana abici. Abi ben İngilizce şeyler söylüyor. Bir de beni vurmaya çalışıyor. Bak gördü. Gördü beni. Ama ben onu kestim. Ama çok da kestim. Ay. Ben zaten bir de onu fark ettim. Başka mı fark ederim? Elimde resmen el bombasıyla kendimi patlatacağım.
Ben patlamak üzere. Bunu göstereyim. Mesela da albümünü çekiyorum resmen. Hangi kanalda bir kanal var o da yapıyorum. Hatta 6 dakika olmuş, 5. kaç dakika oldu artık. Bu çok güzel. Değişti de. Bu çok güzel. Bu ne? Abi kanal takipçileri yapabiliyor. Biliyorum ama bir şey olmaz yani. Allah belanı. Kanal taklitleri yapabiliyor olabilirim. Ama ne diyeceğim ne bileyim ben. Sonuçta daha yeni seri çekmeye başladım. Daha bir ay önce seri çekmeye başladım. Yani 2016 Ocak gününde seri çekmeye başladım. Çok ne diyeceğim bilmiyorum. Bu yüzden kanal taklitleri yapıyor olabilirim. Hiç anlamadım. Donut test beğenmedim de oyunu anlamadım. Abi aslında ne başka yerlere gidiyorum. Bambaşka yerlere atıyor. Ben şimdi yapmaya çalışıyorum, yere atıyor. Nasıl bir yaptım? Aşağıdan atıyor. Ben alıp beğenmedim. Şarjör işte. Bir şarjör bitti. Burada bilmiyorum. Şarjör bitti. Ne yaptım? Yine bitti işte orada. Gidin lan. Ben yakın yönetimize. Aman. Oğlum gel lan buraya. Hep şeydi baksam. Bakarım oğlum seni. Nasıl verdin evlat? Gizli oldu bir tane de. Buraya gelmiyor.
Kardeşim telefonu takas meyli farkına tıklamayı söylüyor. Ben gördüm lan beni. Onu söylüyor lan. Pokemon söylüyor lan. O ne biçim şey lan? O ne lan? Bir dakika videoyu durdurun. Arkadaşlar çok saçma bir şey söylüyor. Kardeşim. Ne diyorlar ya? Bakalım tamam. Olabilir. Nerede? Zaten siz de duyuyor olabilirsiniz belki. Onu kelebekten. Tamam. Evet arkadaşlar bir sene sonra benim için çıktığımızı beni görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın, bay.